Siz de temettü gelirlerinizle pasif gelir yaratıp erken emekli olmak mı istiyorsunuz? Nasıl pasif gelir yaratılır? Ne kadar temettü almak için ne kadar yatırım yapmamız gerekir? Bunları merak ediyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, enerjiler yüksektir. Hep söylediğim gibi kanalıma öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Bu videoda hem temettü geliri nasıl elde ederiz, hangi yatırım araçlarından nasıl temettü geliri elde ediyoruz, pasif gelir nasıl yaratılır, aynı zamanda emekli olmak için ya da erken emekli olmak için ne kadar yatırımımız olması gerekiyor, nasıl hesaplamalar yapıyoruz, emekli olmak için ne kadar paraya ihtiyacımız var, hepsini bu videoda değinmeye çalışacağım. Zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim. Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videomu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenlerden olmak isterseniz şuradan da çan işaretine tıklayabilirsiniz. Böylece YouTube ben her pazartesi video yüklediğimde size özel bildirim gönderir. Burada gördüğünüz benim hisse senedi portföyüm tamamen bu Amerika hisse senetleri üzerine oluşturulmuş bir portföy. Hem Nasdaq hem S&P 500 hisseleri var. S&P 500 Amerika'daki en büyük 500 şirket işlem gören, Nasdaq'ta daha çok teknoloji hisseleri işte Apple'mış, Tesla'ymış, daha sonra Microsoft'muş o gibi teknoloji hisselerin bulunduğu borsa. Onlardan karma yapılmış bir hisse senedi portföyü var. Gördüğünüz gibi şu an 85.565 frank yani dolar olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben hemen elde etmedim arkadaşlar. Belli yıllar yatırımlar yaparak işte her ay düzenli maaşımdan belli yatırımlar yaparak bu portföye ulaştım. Yani siz de bir anda böyle bir portföy oluşturmak yerine düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde yatırım yaparsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bunlar benim inanılmaz sihirli, becerili yatırımlarımdan değil, daha çok düzenli birikimlerinden geldiğini, birikim artı yatırımlardan geldiğini diyelim daha doğrusu söyleyebiliriz. Ve şu anda baktığımızda dividendlerden yani temettülerden Temmuz ayında 319 dolar, Ağustos ayında 407 dolar elde etmişim bir önceki gösterdiğim yatırımlarımdan. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şirketlerdeki birçok insan, yöneticiler, üst düzeydeki insanlar benim bu temettüyü almam için aslında çalışıyorlar ve onlara teşekkür ediyorum. Ve her ay arkadaşlar böyle düzenli gelirler elde ederiz. Tabii ki bunlar çok yüksek miktarlar değil. Yani aylık 300 dolar, 400 dolar çok yüksek miktar değil. Ama bunu belli süre tutarsak işte 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl tutarsak ileride bu kar topu efekti dediğimiz bileşik faiz sayesinde her sene borsada ortalama %8-10 kazandığını düşünürsek bu katlana ilerleyebilir. İleride aylık 400 değil belki 1000 dolar belki 2000 dolar gelire sahip olabiliriz. Yani bu şekilde ben de aylık olarak hem bakıyorum hem track ediyorum yani ne kadar temettü gelirimiz var ve bu benim için ne demek, nasıl hayatımı kolaylaştırıyor. Hem bunları tekrar yatırım olarak yatırabilirsiniz, hisse olarak alabilirsiniz. Diyelim ki Johnson & Johnson hissesinden temettü geliyor. Onu tekrar Johnson & Johnson'a yatırabilirsiniz. Böylece gitgide miktarınızı arttırabilirsiniz, yatırımlarınızı büyütebilirsiniz ya da alıp bunu bir tatile mi gideceksiniz, bir ihtiyacınız var onu görebilirsiniz tabii ki. Şimdi birçok arkadaş şunu soruyor. Peki sadece temettü ile yaşamak için ne kadar bir birikimimiz olması lazım? Bunu nasıl hesaplarız? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi ilk başta yıllık gelirinizin yani yıllık istediğiniz gelirin ne olmak istediğini yazıyorsunuz. Yani şu an ne kadar geliriniz olmasını istiyorsunuz? Diyelim ki 10.000 dolar yıllık geliriniz olmasını istiyorsunuz. Daha sonra bu 10.000 doları ne yapıyorsunuz? 22 ile ya da 28 ile çarpıyorsunuz. 22 ile çarptığınızda 10.000 doları 220.000 dolar yapıyor. 28 ile çarptığınızda da 280.000 dolar yapıyor. Yani sizin sahip olmanız gereken gelir eğer yıllık 10.000 dolar gelir elde etmek istiyorsanız temettülerden 220.000 dolarla 280.000 dolar arasında geliriniz olması gerekir. Bunun hepsini çıkarıp cebinizden koymanıza gerek yok. Dediğim gibi düzenli şekilde 15 yıl, 20 yıl, 25 yıl birikimlerle dediğim gibi bileşik faizle birlikte çok daha azını koyarak bu miktarlara erişebilirsiniz. Yani 220 ile 280.000 dolar arasındaki portföy büyüklüğüne ulaşırsanız yani ihtiyacınız bu şekilde arkadaşlar 10.000 dolarlık yıllık gelire sahip olabilirsiniz. Ayrıca daha sonra bu parayı yatırdığınızda tabii ki belli bir temettü geliri düşüneceksiniz. O temettü geliri de ortalama %4 olmasına dikkat edin. Yani bu miktarı kazandıktan sonra gidip %4 civarı olan yatırımlara yatırmanız lazım ki yıllık 10.000 dolarlık gelire sahip olabilin. Şimdi arkadaşlar yatırımlarla ilgili temettülerle, pasif gelirle, işte erken emekliliğiyle sizlere birkaç tane fact dediğimiz gerçekleri paylaşmak istiyorum ve bunların birçoğu halkımızda yanlış
yanlış biliniyor. İnsanlar arasında yanlış biliniyor. Onları düzeltmek amacındayım. Şimdi ilki ne yapmışlar? Bu grafikte 1802 yılından 2013 yılına kadar olan hisselerin, bonoların, altının ve doların enflasyon çıkmış şeklinde, enflasyona arındırılmış şeklinde gerçek getirilerini görüyorsunuz. Burada stok dediğimiz yani hisselerin açık ara ileride olduğunu görüyoruz. İşte dolar nerede, işte altın nerede arkadaşlar, nerelere düşmüşler gördüğünüz gibi. 200 yıl içerisinde yaklaşık dolar 1 dolardan gerçek değeri 0.05 dolara düşmüş, yani 5 sente düşmüş. Altın işte 200 yılda 3 katına çıkmış. Gördüğünüz gibi stoklar yani hisseler 930 bin dolara ulaşmış. Ondan bu önemli ve buradan aslında baktığımız şey düzenli şekilde yatırım yaparsak, yani birçok insan diyor ki hemen girip yatırayım çok fazla gelir elde edeyim, ama arkadaşlar işler öyle değil. Düzenli bir şekilde mesela hisse senedi yatırımlarınızı yaptığınızda gayet güzel getiriler elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da stoklar yani hisse senedi yatırımları yıllık %6.7 getirmiş son 200 seneye baktığımızda. Evet, 1802'den 2013'e kadar. Yani insanlar biraz daha şöyle düşünüyor arkadaşlar, işte ben bankacıya gideyim ya da başka bir şey yapayım hemen benim paramı büyütsün. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bir böyle sihirli bir dokunuş yok. Kimse inanılmaz çok iyi bilmiyor bu pazarı, çok iyi bilmiyor bu işi. Bilenler var tabii ki ama geleceği bilmek çok zor. O nedenle düzenli yapmak en mantıklısı. Gördüğünüz gibi burada da hisseler ne kadar getirmiş. Onun için paranızı dolarda bile tutsanız, altında bile tutsanız bu grafik her zaman gözünüzün önüne gelsin. İnanılmaz önemli. Gördüğünüz gibi hisseler ne kadar güzel değer kazanmış yıllar içerisinde. İkinci noktada arkadaşlar, dividend dağıtan yani temettü dağıtan hisseler daha sağlamdır. O kadar hızlı düşmezler. Yani piyasada resesyon olabilir. İşte ayı pazarı dediğimiz bear market olabilir. Burada gördüğünüz gibi %20 ve üzeri düşen yıllardaki işte 1946-49 arası ya da işte 2008-2009'da %20 ve üzeri düşen yılları almışlar ve gördüğünüz gibi dividend yani temettülerin o kadar düşmediğini gözlemlemişler. Mesela 2008'de arkadaşlar %50'ye düşerken pazar temettüler %23 düşmüş. Hatta mesela 1946-49 arasında S&P 500 %30 düşerken dividend temettüler %46 artmış arkadaşlar. O nedenle temettü dağıtan hisseler daha kuvvetlidir ve sizi böyle resesyona ve böyle bear market'a karşı korur, hem dividendlerini dağıtır, onları büyütür ya da pazardan daha az düşer. Böylece sizi korumuş olur. Ne negatif yönü var? Pazar yani hisse senetleri çok hızlı artarken dividend hisseleri o kadar hızlı artmayabilir. O şekilde düşünebiliriz. Bu grafiği de çok seviyorum. JP Morgan tarafından hazırlanmış bir grafik. Son 20 yılda yani 1999 ile 2018 arasında kim ne kadar getirmiş ve arkadaşlar ortalama bir yatırımcı %1.9 kazanmış yıllık. İşte altın %7.7, S&P 500 %5.6 kazanmış. Ortalama yatırımcı %2'den az kazanmış. 1.9 kazanmış arkadaşlar. Bunun da nedeni şu aslında. Ortalama yatırımcı ne yapıyor? Ayı pazarı geldiğinde elindekilerini satıyor. Boğa pazarına tekrar arılıyor. Ve insanlar marketi zamanlamaya çalışıyor. Yani doğru zamanda girip doğru zamanda çıkmaya çalışıyorlar. Ama bu çok zor arkadaşlar. Geleceği bilmediğimiz için birçok faktör var. Çevremizde de birçok gördüğümüz arkadaşımız ne yapıyor? Birçoğumuz bizler de yapıyoruz. Tepeden alıyoruz, alttan satıyoruz. Ama bu kötü bir şey aslında. Çünkü inandığınız bir şirketse ayı pazarına girdiğinde bunun satmamak lazım, tutmak lazım. Mümkünse disiplinli bir şekilde yatırımlara, düzenli bir şekilde yatırımlara devam etmek lazım. Ortalama dolar maliyetini sağlamak için bunu disiplinli bir şekilde devam etmek lazım. Yani düşükten al, yüksekten sat yapmak çok mantıklı değil. Doğru zaman yoktur arkadaşlar. Burada bu spor yapmak gibi biraz da aslında. Yani sporun doğru zamanı var mıdır? Yoktur. Haftada 3 kez, 5 kez ya da her gün spor yapabilirsiniz, yürüyebilirsiniz. Bir anda bir gün 20 saat spor yapıp ya da işte zayıflama hapı ya da diyetisyen ona buna gitmekle aslında çok bir şey olmaz. Önemli olan şey disiplinli bir şekilde her gün düzenli bir şekilde bu sporu yapmaktır. Biraz da aslında yatırım da buna benziyor arkadaşlar. Yani her zaman düzenli bir şekilde yapmanız gerekiyor ki burada gördüğümüz ortalama yatırımcı kadar az kazanmayalım. Enflasyonda yenik düşmüş gördüğümüz kadarıyla. %60 hisse senedi %40 bon alsa gene kazanıyor arkadaşlar. %5.2, %5. Ama arkadaşlar al sat yapa yapa gördüğünüz gibi en kötüsü ortalama yatırımcı arkadaşlar getiri açısından. Ve piyasada çok fazla düşüş oluyor. Yani bunu da siz görüyorsunuz. Hem hisse senedi piyasasında hem diğer piyasalarda bu düşüşlere hazır olmamız gerekiyor. Ne yapmış arkadaşlar? Bazı yerlerde %40 düşmüş, %60 düşmüş, %70 düşmüş piyasa. Ama daha sonra baktığımızda son 40 yıllık ortalama senelik %8 ile 10 arası getirmiş hisse senedi borsası S&P 500 Amerika'da. O nedenle buna bakmak lazım. Birçok arkadaş diyor ki hocam Türkiye piyasalarını ne düşünüyorsunuz? Türkiye hisse senetlerine. Benim Türkiye hisse senedine yatırımım yok. Bunun nedeni TL'nin dolar karşısında değer kaybının çok hızlı olması, ani atakların olması. Aynı zamanda Türkiye'deki şirketlerin bu kadar yüksek kazanımlar getirmesi lazım ki bizim yatırdığımız para yani yatırım açısından mantıklı olsun. Diyelim ki Tüpraş'a yatırdınız. TL yarı yarıya değer kaybetti. Tüpraş'ın
2-3 kat değer kazanması lazım ki sizin yatırdığınız miktar mantıklı bir yere gelsin arkadaşlar. Onlar Türkiye borsasına yatırım yapmadığımı bir kez daha bahsedeyim. Birçok soru geldi bu konuda. Ve diğer bir noktada, diğer bir neden de size bahsetmek istediğim, satmak için her zaman bir neden vardır. Biliyorsunuz insanlar diyor ki işte 2008, 2000, şu an 2022'ye benziyor ve daha da düşeceğiz. Daha da düşecek dememiz %60 daha düşmesi gerekiyor arkadaşlar bu sene. 2008 ve 2000'i mimik etmek, yani aynısını yapacaksa borsa, ama satarsanız şu olabilir arkadaşlar. 2001 ve 2022 senelerinde S&P 500 ortalama %9,5 getirmiş senelik. Yani bir 20 sene içinde yıllık %9,5 getiri sağlamış dolar bazında. Ama kritik nokta şu: borsanın en çok getiri getirdiği en iyi 10 gününü kaçırırsanız bu 20 yıl içerisindeki, sizin %9,5 getiriniz %5,3'e düşüyor. Yani siz getirinizin yarısını bu şekilde kaybediyorsunuz. Marketi zamanlamaya çalışarak, doğru zamanda gireyim, doğru zamanda çıkayım diyerek. O nedenle belki de en doğrusu düzenli bir şekilde yatırıma devam etmektir. O nedenle ayı piyasasını satarsanız ya da işte belli bir food olursa, kötü haberlerde satarsanız, işte şu an emlak piyasası diyorlar mesela Çin'de. O zaman bu haberlere kanıp satarsanız bu günleri, bu 10 günü kaçırma ihtimaliniz var. O nedenle belki de en stressizi düzenli bir şekilde yatırım yapıp hiç al satla uğraşmamak olabilir. Ve bu zamana kadar bahsettiğim factleri, yani doğru noktaları, gerçekleri beğendiyseniz daha iyilerini videonun ilerleyen zamanlarına arkadaşlar sakladım. Şimdi diğer enteresan bir nokta şu: biliyorsunuz işte Trump gelir, Biden gelir, George Bush, Clinton, neyse sağcılar kazanacak, solcular kazanacak, demokratikler, işte cumhuriyetçiler kazanacak diye Amerika'da hep böyle haberler çıkar. İşte borsa için şu iyi olur, kripto için bu iyi olur gibi haberler çıkar. Onun için arkadaşlar böyle enteresan bir bilgi sizlere paylaşmak istedim. Ekonominin arkadaşlar, finansın sağı solu yoktur, yani sağ taraf sol tarafı yoktur. Gördüğünüz gibi kim gelirse gelsin başkanlığa, işte Kennedy, Johnson olsun, Reagan olsun, Bush olsun, Clinton, Obama, Trump, bunların ne olursa olsun arkadaşlar, gördüğünüz gibi stock market, yani Amerika hisse senetleri piyasası hep artıyor arkadaşlar. Yani ekonomi siyasi iktidara göre değişmiyor. Birçok insan bunu söylüyor. Bunun yanlışlığını ben de size burada paylaşmak istedim. Bu grafikten de görüyorsunuz. Demokratlar gördüğünüz gibi buradaki hafif koyu kısım, cumhuriyetçiler de kırmızı kısım olarak görebilirsiniz. Diğer önemli nokta, ne kadar erken başlarsanız bileşik faiz etkisiyle paranız kar topu gibi büyür arkadaşlar. Bu konuda bir video yapmıştım. İzlemediyseniz sağ üstte bırakıyorum. Videoda $100 yatırarak nasıl milyon dolarımız olur bundan bahsediyorum. Bileşik faizin gücü, kar topu etkisi, bu önemli. Sağ üstte bıraktığım videoyu izleyip erken başlamanın, bileşik faizin önemini görebilirsiniz. Son olarak bahsetmek istediğim noktada herkes şunu der: hangisi en iyi yatırım stratejisi? Arkadaşlar, yatırım stratejisi kişiseldir. Sizin kimliğinizle, ne yapmak istediğinizle, durumunuzla, hedeflerinizle, yaşınızla, hepsiyle ilgili değişir. Eğer siz derseniz ki ya ben somut olarak yatırım yapayım, elle tutayım, gözle göreyim, belki sizin için ev yatırımı yapmak, emlak yatırımı yapmak mantıklıdır. Bazı arkadaşlar diyebilir ki ya ben biraz daha yaşım büyüdü, artık emekli olacağım, paramı korumak istiyorum. O zaman gidip Eurobondlar ya da işte devlet tahvilleri alabilirsiniz. Dolar bazlı, Euro bazlı, TL bazlı, hangisini istiyorsanız. Ya da ben biraz daha heyecan arıyorum, portföyümü büyütmeye çalışıyorum. O zaman belki Amerika hisse senetlerine gidebilirsiniz. Oradaki büyüme potansiyeli olan hisselere gidebilirsiniz. İşte Google olur, Apple olur, Tesla olur. Onu düşünebilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyebilir ki ya ben girişimlere, startuplara yatırım yapacağım. Küçük işlere yatırım yapacağım. Small business'lara yatırım yapacağım. KOBİ'lere yatırım yapacağım ki paramı daha hızlı büyütebileyim. Onlara danışmanlık vereceğim. Hoşuma gidiyor. Bazı arkadaş diyebilir ki ben kriptoya girmek istiyorum. Kripto çok mantıklı. Geri kalan hiçbir şey anlamıyorum. Kriptoda teknolojisini seviyorum. Bunun geleceğine inanıyorum. Ona girebilir arkadaşlar. Ondan aslında ya bunların hepsinden de yatırım yapabilirsiniz. Bir tanesine yatırım yapabilirsiniz. Bu sizin tamamen yaşınıza, hangi aşamada olduğunuza, servetinizin büyüklüğüne, hayatta ne istediğinize, ne kadar risk almak istediğinize göre değişir. Zaten arkadaşlar finans herkes için aynı değildir. Kişisel finans derler, personal finans derler. Bunun nedeni de bu. Herkese göre değişir. Amerika hisselerinden almak isterseniz arkadaşlar detaylı videoyu sağ üstte bırakıyorum. Nasıl Amerika hisselerinden alım yapıyoruz? Detaylı bir şekilde adım adım anlattığım video sağ üstte. Ayrıca Amerikan hisselerini almayı nasıl alınacağını biliyorsanız, hangi uygulamayı kullanalım soruları geliyor arkadaşlar. Ben Midas uygulamasını alıyorum. Hem parçalı hisse alabiliyorsunuz, hem Türkiye'de geçerliliği var, hem de SPK onaylı. Midas'ın da linkini videonun açıklamasına bırakıyorum. O referans linkinden üye olursanız hem 5 tane işlem ücretsiz alıyorsunuz, hem de bana destek olmuş oluyorsunuz. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar için duyuru yapayım. Kanala abone olun ki arkadaşlar her pazartesi akşam 8'de 20'de yani yeni video yayınlıyorum. Bu her hafta bu şekilde düzenli bir şekilde böylece abone olursanız, bildirimleri de açarsanız ilk sizin haberiniz olur videolardan. Kanaldaki geri kalan videoları da göz atmadıysanız mutlaka göz atın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Tüm yorumları okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir videonun daha sonuna geldik. Hala videoyu beğenip kanalıma abone olmadıysanız mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Ve böyle videolar hazırlamak için bana motivasyon olursunuz. İçeriği oluşturmak, düzenlemek ve video çekmek oldukça emek isteyen bir iş. Onun karşılığında sizden tek istediğim beni bu şekilde desteklemeniz. Kanalımdaki videoları takipte kalın, finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere.